none nk'ubu mpoye sawa bien. Karibu. Muta uwo muntu mukonganya uramuzi God genda ubandanye ubuzima bwawe hariya papa kutinjiye none Mavyeyi sawa karibu mwisange ngira ngo mahabonye rero iwanje maheruka yanzu ya kera twahabonye harahindutse bavyeyi yamujya mukobwa muramubona kene wa mukobwa namwe ndababwira nifuza ko yotubera umwe mu bakize umuryango wacu amashe abubona nibo bavyeyi banje nkunda bafise ndumwe barankunda kandi ndabakunda cyane ubu rero witegure kuzobana nabo ngaha inyuma ya mariage yacu yego aba nibo bavyeyi wajuje kunyereka yego abo nibo bantu banje nkunda cyane bagaciro mu buzima bwanje sheyi twifata guca imbere y'abavyeyi banje sheyi ivyo uriko uragira ngaho ubona bibereye what sheyi ndiko ndarota sheyi sheyi njye nakugoreye ngo nuze ariko njye ntanguye kuyabona si kubera ibi bishambara vyawe umenga ntuzi niyo amazi atahana n'isabune n'umuhungu wawe arungika umenga sinzi iyo zija Alo, biteshe? Ni sawa? Ko watevye ubagiye programu? Nta masaha ageze kure. Oya, naciye mfatirwa n'izindi gahunda wihangane. So? Naciye mfatirwa n'izindi gahunda. Aneshe, kumwe ngo washavu? Oya, birasanzwe. Oya, bwira. Ushavuye ndega ndabyumva. She. Iyo ushavuye nanje birambabaza umutima. Bwira habaye iki? Birasanzwe ariko. Sinifuza kumva uri muri iyo leta. Bwira habaye iki? Bikubabaza nkande wewe. Narakubwiye ko nashobora kurongorwa kwihari. Senge. Ibintu bitanganya amababa. Ushobora kugurukira mu gicuku. Aho ushatse kuvuga iki Garome? She. Umuntu atize ntashobora kubana n'uwize. Umugore wanje afite troisième primaire.
nanjye ni umu enjeniyeri muri jeni sivile rero ibyo bigo ariko uratwenza Romeo, burya uribuka aho ujya kuri we mugore wawe w'impeta? hama ikindi naco zurika basi hoho ko mufitaniye n'abana. shenge igihe cyose mariage ikurikirwa na divorce iyo habaye ubyifuza muri mwe babiri. Urabikora uko ubibona, hama ibindi tuzobivugana hanyuma. shenge byose ni ku bwawe numbwira igihe mubikorera. jewe mfise uwanje nkunda cane, kandi vuba natwe tugiye kubaka urwacu, hama nawe genda ukomeze wubaka urwawe. Sheila. Sheila. Mama, natangajwe no kubona abavyeyi biwe, kuko nabibaza siko nabasanze. Cambabaje gusumba, nivyabaye. Mwana wanje, kuva nkikuvyara wewe narabona ko ari wewe uzoharanira icubahiro c'umuryango wacu. None icubahiro waracihaye kuko warize kaminuza urayimara. None ntibufate icubahiro cawe cose ukiva yange mu vyondo. C'ubwenge mwana wanje, urabisa higeze. Mama, ariko ntiwirengagize yuko ico cubahiro ari nawe yakinjikanyeko akananyigisha iyo kaminuza. Ivyo ndabizi, ariko ntimuberanye. Ni hehe wabonye inyange ihagararana na kinyamwange? Aha mwana wanje ufata nk'iyo shati yawe yera ukayiva yanga ukayimesura mu kiziba. Mama, aya majambo yose uriko uravuga kuri Amede, ariko ntiwirengagize yuko nayo mazi yabaye kiziba kugira ishati nambaye yera. Mwana, ko nakuvyaye nkakuvyara, aha no kubarira wowe wonyosa. Narakuvyaye ndagutanguza mu wa mbere, uriga imani turayimara, nta wundi muntu agufise ko ububasha atari jewe. Mama, nizere ko ibyo numvise muvuga ari ikinamico. Shey, rekana na David, umugabo naguhitiyemwo atazo guteza ibibazo ni engineer. Shey, nivyo ushobora kuba bateye isoni, ariko kubwo umuhungu wabo wari kubampera icubahiro nanjye sanzwe nk'umuryango wawe. Wari kwirengagiza uko amaso yawe bakweretse, bagahimbagwa n'ukuntu bakiriye nk'umukazana wabo. Ariko Shey, wowe uzi uburyo bibabaje iyo abavyeyi bawe bariko barasuzugurirwa mu maso yawe. Ibaze rero bikozwe n'umuntu wagabiwe umutima wawe.
rega mwananje ku ishuri ni kuzuraraba wige neza cyane cyane wibande ku biharuro urazi ko ari byo bikugora kandi ntudusamare igice cya mbere hajya anye nicyo gitanga amanota usamaye mu gice cya mbere n'ibindi bice bipfa Bakame nashobora kubana mu nzu imwe nawe ku neza yawe umvire mu nzu uje guhiga wo muganya nifu naje nje guhiga butunganya atari ivyo uzuciza ico wihomeka kuri ku mu engineer umugongo wawe ntuyigitangaza ndumva nifuje kuwuryamako ibihe byose nsigaje ku isi nkahora niyumvira ubu buryohe ariko nawe uratwenza urazi ingene uremereye aha narushe ntiworaba yo pole sana mbase kanje hasi gusa unyemerere kunsubizako ntugire ikibazo ndiho ibihe byose ku bwawe mukobwa mwiza
Lina, none kutaduga, we ntubona ko dusigaje urugendo runini kandi buriko burira? aha hantu hanryoheye cyane, ndumva no kwigumira ngaha ndi ruhande yawe. Lina, iki kibanza burya naho twagiciyemo si icy'iwacu. Ncabande none. Kuba umusozi urahabona, ahantu hakunda guhura abantu bakundana. Lina, Lina. Ariko Lina si vyiza, akugaye umuntu ugaye ico akubwiye, nyitabe wumve ivyo akubwira ngo uze tugende ndakurindira. Sisi, ivyo ni ibintu bitunganye, bagorana cyane. Ushaka ngira rero. Lina, ubwo kenshi unyirengagiza, umutima wanjye wose kuva inyuma, kandi sinzi ko bizoshoboka. Nanjye umutima wanje nawinginze kenshi ugukunde, byarawankiye kandi sinzi ko bizoshoboka. Lina, sinkino hagaciro kuko biganza mu ndoto zanjye za buri munsi. Mbese n'iri joro narenda kurota. Numva ari vyiza gusa nuko nanjye naraye ndarota ubundi kandi byari biryoshye cyane. Lina, basi reka ndagutware ku ishuri, basi ndabona mwacerewe. Nabi twanshaka. Ariko Lina, reka ndabashikane, ibyo nibisanzwe. Sisi. Igo sha.